Sibulele kuSister Ngqunge bazalwana ngezingqayi lapha zimbili. Amen. Semzama ngezandla na siyabulela. Amen. Uyomxelela mbonile base samqhobela izandla. Amen. Basiphinde simcela bazalwane ukumjonga umakhelwane. Uthi uyoguga msinyana uthanda ujama nje. Amen. Belumjonge umqalaseli. Uyoguga ungekaqualify nofumana usithase. Amen. Hallelujah. Uyaphi mntana? Hayi nikukhebeni kaphepha wenza umsebenzi wakho. Khe mangakudyuti imisebenzi yakhe ubhizi. Nika iphepha uhlale phansi ungaphindi umuve. How to study the Bible? Funda kanjani lezi? It's our topic for tonight. Kumba wethu namhlanje. How to prepare for Bible study. Uzilungiselela kanjani izibhalo zeBhayibheli? So last week we talked about the church member should own a good Bible. Kuleve kupheleyo sithilo sathi ilungu lebandla malibe nayo iBhayibheli right eyiyo. Amen. Then we read on the book of Proverbs 23 verse 23 where it says buy the truth and do not sell it. Safunda incwadi yemizekeliso 23 verse 23 apho ithi thenga inyaniso ungathengisi ngayo. And then we touched some few things last week. Sasichukumisa into ezimbalwa We say why you need to use your Bible. Sathi kutheni ukudinga uba usebenzise iBhayibheli yakho. I said the Bible is a source of guidance and inspiration. Sathi iBhayibheli is and also your Bible has power to change your life. Sathi iBhayibheli lamandla wokuguqula ubomi bakho. And ke ngoku bendicelile kwi department heads ndathi mabaqale ngoku ukuyifaka isisinyanzelo into yoba mawube neBhayibheli. Nokhipho plan ubona iBhayibheli yakhe pha. Nofotayo iBhayibheli yakhe neAsha. Isisinyanzelo eBethel ilungu libe neBhayibheli. Isisinyanzelo asicingi asixoxi. You can have another version ephone but we don't use iphone for ifunda iBhayibheli. Ungayisebenzisa for enye iversion. Masimzeke neyesiXhosa uyisenze kwi-English okanye uba une-English iBhayibheli ephone nibe neyesiXhosa but we do not allow people to use iphone enkonzweni. We need iBhayibheli bazalwane. Amen. So itopic i-teaching le yalento namhlanje kuba neBhayibheli. Amen. So before we continue with other things we are going to talk here. Sizothetha. But if you don't have a Bible, uba unayo iBhayibheli, which means you don't see the importance of what we are doing here. Thetha ukuthi awuyibona into ukubaleka kwalento siyenzayo. Because the word is living and active. Ngoba izwi eli liyaphila. Amen. We cannot go to a war without AK-47. We need weapons. Amen. We need weapons, so you cannot just go. You cannot do that. Amen. And number two, yonke into yenzayo inezixhobo zalonto. Yonke into yenzayo iba nezixhobo zalonto njani. Awukwazi ukuthi uyohlamba ungekho sepha pha namanzi. Kufuneka bekhona amanzi because uyothi awukwazi ukuthi hayi ndiyolala ungathini ungangena ipijama. Bakhona abathi hayi siyakwazi ngoba banxibe ufuna ufike uholomisa. Akho nqoko bazalwane umuntu nje ba xa kuzokunga ngoku seba sesifukufuku esiskipa ingathi azisafike i-elections. Amen. But ikhona impahla olala. Amen. Ikhona impahla selwandle. Kuthi ukuthi every time uyakuloo ndawo uba nezixhobo zalapha. Amen. Another thing that endifuna siyicinezele, our young brothers mabebe na noba banganazo izikipa xa benkonzo ephathi mababe nayo ishirt neqhina noko kudala ngokusikhonza. Amen.
at least on Sunday they must have a tie and a shirt. Amen. Usiqale ngo-black and white. Yabo white shirt emhlophe yona nto unoyimixa ne-color ezininzi. At least bazalwane. Amen. Siya-understand kwamba abanye are starting ngokufanayo, but iqhina wabe nalo. To the ladies, ake sibayeke noma hengri ngeSunday bazalwane. Amen. Unxibe i-4x4 uthi unxibe umhle ofike zazi umuntu unxibe i-4x4. Amen. Why? People will never be interested to your salvation. Ke ndanenye ividiyo bediyisenda enye inkonzo anaba sisigezo bayintoni bayenza bakunxitshile kakhulu ezingakale pulpit enye inkonzo kuxhentswa kuyo inkulu, and I don't understand why. Amen. Ufika kwenye inkonzo abantu bafaka isiqhiya ngekani. Amen. But iBhayibhile ithi unwele ziluzuku. Amen. Uzikame uba awunandlela ozenza uziflehe. Nansi kusifaka iglycerina. Naxa zizomile inwele zakho, xa zomile abazalwane ingxakane mthambi ongakhathalekiyo mna axoke ngongabi namali. I mean, you can treat inwele zakho nangevaseline uyithi afro yakho ufake ivaseline fake uyidraye ugqiba kwakho zibuye zibenhle. Ayidwenanga namali loo nto leyo, qha idibene nobuxeliko. And then xa imnwele ziba rongo mose ezinye inwele kube kwisizini ethile, uyabona ubona uba le isizini yokuphephuka kwamagqabile. Uba ngadibanisa zidibanisa siqhobela utata ungantweni izandla esangene bazalwane. Let's clap hands for him. Amen. Pha kwa youth sister kuselwa, just sit with the ladies. Come ube open discussion whereby you discuss indlela zokuqhatha indaba yenhloko. Amen. Anizama uhlekisa but andifuni bazalwana abantu abangakhathaliyo. Uyabona, ayikho into edwene umuntu osoloko blame indlala nje uphela umbathwa indlala ukuthi mbaphi because soloko blame indlala. I mean ongahlamba blame indlala. Yonke into hayi kaloku kunzima uphela kuba nzima nyani. You know benisanda ubalisa on Sunday apha that tata ngantweni ubalisa nsizumzekelo mamgwena sikhe sakhonza before ndingekakhokhela ibandla sikhonza server and abantu, and I was struggling during that time, but I never blame anyone. And ongayinoyibona loo nto leyo uba ndiyastruggle because impahla endinayo noba zimbalwa but ndiyayishoda ndiyayina ndilifake izembe ndihlambishe. Hayi umuntu ablame indlala uthi kodwa uzoyenza nebhluku ngathi ibihlafuna lithole lenkomo ishwabene. No, ayo ndlala ndawubuxele kule nto unayo at least ihlambe le nto unayo. Amen. Bazalwane bafunda izithetho ezinye basokuba bayathuka okanye umfundisi uRuth, kanti kufundisa okusikwenzayo. Umuntu ongakhathaliyo akakhathali nomuntu akakhathali. Istart uJesu xa ingenayo kutshintsha ingaphakathi lakho. Siyayiva uba nyani you have changed nokuthetha kwakho akusafani nakuqala, but lokhu nangaphandle it must show us that lo muntu nyani le nto ayiyo siyayibona ngaphandle. Amen. Indlela i-dress code bazalwane, khona abantu abathi yabona ke mfuza unqungu uqala inantsika imithetho ndibane neenkozo zemithetho kuthethwa ngesinxibo ngo iBhayibhile ithetha ngesinxibo nje starting from Genesis up to the New Testament. Hayike thina sakhululwa umthetho uyazi ba New Testament uthi uJesu igcinele imithetho yakhe. Kuthi uJesu athi igcinele imithetho yakhe. Ukona imithetho kaJesu. And ke ngokenye izinto azinidi moya ingcwele zinida thina sinifundise. UYesu akaphambili nangothi hambani kulo lonke nibenze inhlalo. Teach them, make them disciples. Enye izinto xa ungena moya ingcwele ufuna ukuxelela thina banomoya ingcwele ba this is not the right way to dress as umuntu akaThixo. Khona indlela efana ba i-outside appearance ngayo. Xa kuthiwa ke you'll touch love verse ithetha ngokugqubuthela lo tata nenwele zotata bazikabi inkulu njalo njalo. We are going to teach about that, but ke ngoku masithi kule game if inwele zakho azibukeki you can use iqhiya
ngenxa yeenwele zakho. Ngoba sitheni? Singabukeki. Hayi uFoster, asuFoster. Sufoster. Faka iqhiya. Siyayika lento siyibona ethini. Faka iqhiya, ifaka iqhiya. Into esexa ifaka iqhiya xa konakela. Amen. Wenza style nje wenza into uyayazi bangoku ngoba kukhona ezisetyenzwa inwele uthi uba ngaba ngasebenza ubone bajonga nazi zishiyeke lapha kule sinki. Okanye zigcwala ikama yonke qoma bawo hayi ziyaphela. Faka inantsika uyeke ngamafaka iqhiya. Amen. Amen. Nalanto ofakela qho ke yophela uba inantsika ube nesiphongo esithi inwele ziqala lapho ufakela gqithi inwele ziyaziphela ngoba ufakela too much. Inhloko yafuna ukuyiphumzwe. Umuntu athi akalelanga inhloko ebuhlungu kutsalwe ngaba mafuna itsalwe. Ayikwazi ulala. Usela zitrembe inhloko anikwazi ukulala nditsalwe. Yeyona lento le. Cela imithandazo kodwa ndicela iprayers. Sivene manje bengozi. Uyayibona mosi la nantsika ubona ba okay ngoku umuntu usebona ba uthi ufuna ukwenza inhloko sebona ba akho into inobambeka apha. Kodwa ufuna ukwenza inhloko akho into inobambeka apha. Uyabona ba nawe ndizobamba ntoni apha. Phungula ezanwele zilingane zonke neAfrika nenwele kuyaxhenzwa apha enye izinto enye ezantsi. Phungula inwele lento unantsika bazalwane. Amen. That is very important. Masiyibone lento uba umuntu uyatshintshwa ngiso. Ngowangekasindiswa ungakhathali nangosekhola ungakhathali. Uyayibona loo nto leyo. At least noko ngoku ngumuntu akaThixo yenza izinto ngokuhlukileyo. Igama ngosimalibongo. So iBhayibhile uthi uyiphethe nendlela oyiyo ukuthi Jesus abantu abasizweyo bahle. Sizilungise bazalwane. Amen. Kanxiba kiloko yakho namarifa phakathi eveki noko kusebusuku asukrobeleka. Kodwa usathi hey mfondini kwabantu abathathu sekushushu ubona ba eli river sawenuka manje noluka. Amen. So it is very important ke bazalwane sibukeke. Amen. Sibe bahle. Ayikho enye indawo sophinda sibe bahle kulapha enkonzweni. Amen. Omnye uyafuna nokutshadwa kodwa ukhathali unojeka ukuba fake soloko nje. Ukhathali but you want to get married. So it's very important ba phambi kokuba uphume kaze ujonge wena le Roy Boss is sizokwazi ukumelana naphambi amehlo abantu xa bebona ezi Roy Boss. uJack noko uyaquma. Amen. Sivena abantu inkosi. So zibalekile ke ngoku i-outside appearance yakho ibalekile benjilo ngecawa. Your outside appearance. Ewe masizilungise but singade sibe lilizwe. Khona abantu abazilungise uqoma ubuni mehluko lo phakathi komzalwane nomyedini. Kuhle uzilungise. Special uJack. Amen. Uspecial ntoni? Angade abantu abangodada baqaphele zonto. Ubungazazo njengoba uqhuma uzibona benomfaka uJack. Maye ngathi caba ufikele abantu abangodada sebeqaphele zonto. It's also kungakhathali. Amen. Andiyeke kusekwanda umuntu uzele enkonzweni. Hallelujah. Asibulise kubazali bampapa zasibazama izandla phakathi kwethu. Amen. Hallelujah. So inantsika ke ngoku we cited the word is living and active. Sithe izwi liyaphila futhi liyasebenza. Now sikwenye topic that I'm going to touch tonight. Sikomnye umbenza uchumisa. The Bible can help you understand God's character. Ukwazi uqonda imilo kaThixo. Amen. It will help you to understand God's character. Ingakwazi ukunceda ukwazi uqonda imilo kaThixo. Amen. Singatsho ukuthi ubuntu bukaThixo. Hallelujah. Amen. So to have a Bible, to own
a Bible is very important. Ukuba neBhayibhile yakho kubalekile. It's very important. Kubaleke kakhulu. Amen. Why are you coming to church but you don't have a Bible? Uza njani enkonzweni kodwa iBhayibhile awunayo? You must have your own Bible. Kunyanzelekile ube nayo iBhayibhile. It is a great way for you to improve your relationship with God. Yindlela enkulu yoku improve ubudlelwane bakho noThixo. Amen. Kunandlela inhle kuthiwa yokuphucula. Yindlela enhle yokuphucula ubudlelwane bakho noThixo. Yes. Amen. Ukuba neBhayibhile. iBhayibhile idlala indima enkulu eboni bakho. Never wazala. Idlala indima enkulu. Mamela. Asithi ezinye izinto azibaleka. But namhlanje sizochaza ukubaleka kweBhayibhile. Ngoba ukuba nomoya ingcwele ungenayo iBhayibhile will never change. Sozutshintsha. Uthina lo mfundisi. Konke nomoya ingcwele kufanele idinga iBhayibhile. Umoya ingcwele uyakuvisa xa ungenze right, but ukuze uyazi lento i-right ufuna kuyibone kwiBhayibhile. Amen. Le ndlela i-right uyifumana apha ngoba ukufunda iBhayibhile ngenamoya ingcwele akuzukunceda. Ngoba xa unomoya nomoya ingcwele ube nayo iBhayibhile, uthi xa ubona lento ilapho uyifundayo umoya ingcwele akunika amandla ufane nalento uyifundileyo. Amen. Uthi xa thina nina senihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethe kulo. Reading one line ufunda umqolomnye. One line xa uvukayo. It changes you bit by bit. Iyakutshintsha kancinci kancinci. Change you how you see things. Tshintsha indlela obona ngayo. Change your character. Tshintsha isimilo sakho. That is why ke ngoku ithi sisitsho namhlanje ba it will help you understand God's character. You will know what God wants. Uyokwazi into efuna The nguThixo. things uThixo akulindeleyo that you must do in this journey. So as you read, you will see how loving and good He is. Njengoba ufunda While you read the uyobona Bible. indlela anothando ngayo. The Bible also shows us that we are sinners. iBhayibhile iyasibonisa futhi sichazela ukuthi singaboni. It's true. The Bible apho sino sakhona, oh, I am a sinner because I'm not doing according to the word. Ewe ndingumoni ngoba ndenzi ngokwelizwi. Amen. Zininzi izinto oziqaphele. The more you come to Bible study, you come to church, you notice why there's a lot man bengayenzi right. But when you have the Holy Spirit, Xa unayo umoya ongcwele you'll always change. uyosoloko utshintsha. Yeah, because if you come to the church, you come to listen to the service, ungenayo that door oyivulayo uthi anything that is come from God and is quoted in the Bible, I'm willing to change. Ebhaliweyo ezwini liyafuna You ukutshintsha. must have that mentality. So we see we see that it shows us that we are sinners in need of a savior. Iyasibonisa uba singaboni abadinga umsindisi. If you are not using it, Uba awuyisebenzisi then it is worthless to you. koko ke ayinanceda nto. Ayixabisekanga. Xabisekanga. Siyayibona bazalwane. If you are not using it, Uba awuyisebenzisi. the reason you are using the Bible Sasoba sebenzisa iBhayibhile. it is not because we are using it to preach, but we are using it so that it can change us. Asisebenzele ukushumayela kodwa sisebenzele ubana isitshintshe. If you are not using it, Uba awuyisebenzisi it has no worth to you ayixabisekanga kuwe. if you are not using it. Uba awuyisebenzisi. It's very important to use. Kubalekile kakhulu ukuyisebenzisa iBhayibhile. Amen. Amen. Needs to just theater, but if you don't have your own Bible, which is it won't help you. So then don't let your Bible be worthless. So yeke iBhayibhile yakho ingabe naxabiso. Use it and change your life. Yisebenzise utshintshe ubomi bakho. Yabona noba unengxaki ezingakanani le nto umane uthanda usu-update ngeengxaki zakho, it is because awunaliso. Unoba nathi xa sesifaka ivesi soloko sishare ivesi ucifana uba sinazingxaki, qha sabona ukuthi iingxaki azinamandla because we are full of the word of God. Ngoba sigcwele lilizwi kaThixo. Iinterpreter zabo maziyifunde utolika yonke into endiyithethayo.
Amen. Use it and change your life. Yisebenzise utshintshe By ubomi reading the bakho. Bible, you are Ngokufundisa changing your life. utshintshe ubomi bakho. Amen. Amen. You are changing your life Utshintshe ubomi bakho by reading the Bible. ngokufundisa. You know, other things that there are things you will see. Okay, Masitu, when you feel that you are losing, you are powerless, you are Xa losing power. uziva uba uphelelwa ngamandla, You don't have that interest to the things of God. awunayo laa nto ikutsalayo ezinto ezikaThixo, Spend time with your Bible. chitha ixesha neBhayibhile It yakho, will bring revival. izoza nemvuselelo. Amen. Read the Bible. Funda iBhayibhile. Ona ke kwakusithiwa kudala kwakuthiwa dala sasagula uba ufuna xa uvela usucinga into yoba ufunela uvela utshintshe. Amen. Sasifunza loo nto kudala kudala. Amen. Sakhonza alwana ubuxaki bazofunda ntoni fela utyhile iBhayibhile nje. Amen. Uthi usathi uvele kula lowo ntoni watyunyuzwa unoqomzo uzothini uthi mhla kula verse because kuthiwa vele wenje nje wena vele uthini wenje nje uthi nhla ke verse ungakanoyitolika. Amen. So when you have some notes, Xa unazo ii-notes, amen, use those notes, and then like musical the teaching ya today mayingapheleli apha. Continue with this teaching at home. qhubekana nale mfundiso ekhaya. Awufike ekhaya uphinde utyhile ufunda ezi vesi bezithethwa uzoyibona yenza isense more than buseyivile iba worse xa usendlini, and the Holy Spirit will reveal more about the teaching. Moya engcolo utyhila iinto ezinye Yebo. izinto ngemfundiso le. Yeah, for le nto ungabikho confused, uboke nangenye ixesha uyazi uba noba zikhonto mane uzifunda mhlawumbi xa ulalayo uzazi uba I'm starting from the book of Genesis. Qala ncwadi yeGenesis. Yakwezitshilelo uyazazi ufundela for ukongeza ulwazi lwakho. Amen. When you read the scriptures, Xa ufunda ilizwi, amen, ufumana more information. Now uyazi ne-background elithile, then ke nguyiteacher izokunceda ke ngoku apha kwizinto that they need explanation. apho khona Amen. izinto ezidinga incaciso. Athi omnye ayisuka naye mongcolo zo-explainelo ithenwa lalihleli phaa the unique lahlala wafika uFilip wathi uyaziqonda nakukhona ukuzifunda uzibone ukuqonda enye into wathi uyaziqonda nathi uzoziqonda njengekho mntu kwanyanzeleka amcacisele. Amen. uYesu ufika etempileni uzonikwa uba makashumayele uYesu. The Bible wakontinuisha kwasekukontinuisha ku-teaching last week yakhe Isaya wakontinuisha. Yebona loo nto le akazange amuye sathi moya iphephe zabo uthanda khona. He continue with the teachings. Waqhubeka nemfundiso. Uba if you read your Bible wakushumayela ku-Isaya ukhondisha ngendibishumayela kwiSunday ipheleyo, which is ke ngoku uhamba nayo ngomgca yonke into, because when you come to Sunday we are here so that you can learn. Xa sisizapha ngecawa sizapha ukuze sofunda. Amen. We must know the scriptures Sazi izibhalo. and we must know our promises here. Sizazi isithembiso zethu. Number 2, Okwesibini, a church member should own a Bible in modern language. ilungu lebandla malibe nayo iBhayibhile Ulwimi lale mihla. ulwimi lwale mihla. There are many Bible of modern version available. Zinintsi iBhayibhile zolwimi lwale mihla ezikhoyo. One of the most popular which can be recommended is the Amplified Bible. Eyona eqhelekileyo ku-Amplified Version. Amen. Can recommend the Amplified Bible version English because yokuqala xa umXhosa baneyakho yesiXhosa, bana iBhayibhile yesiXhosa, and then you can have Amplified okanye uKing James or New King James. uKing James isigesi sakhe siyazokotha, but New King James sisigesi just normal because uKing James uthathwe from the original Bible kwatranslator. So isiXhosa kuhluba naso but neBhayibhile ye-English.
if uyakwazi uba khona iba nazo zonke ii-versions, it help a lot ubeke itafuleni izodlala ngaze uyibone uba tshini idish noba inovalwa imnandi le nto ngayigqiba iviki ungayibukelanga loo dish. The reason u-interested kwezi soaphi zithanda udlala phaa zipromota imijolo kungoba you don't read the word, ngoba ulifundiswa. u-interested kubona tshini hayibo benza into emacaleni etshatile ingqondo akho interested kwezanto, but when you are full of the word you know you'll grow spiritually and know that there are TV programs that I'm not supposed to watch. Ubone uba kukhona izinto ebengafundelanga ndiyazibukela kumabonakude. Enye zipromota this thing of homosexuality. Sinye izinto zipromota umoya wesini esilala nayo. Ngokulayita i-channel ubhatala abantu balana ngokulayita i-channel bamkela bona ngoske bangaphi abantu bawalayite la channel during that time, then ingafike ngoku ba uyambhatala namuntu ba-continue, yabona, uyambhatala continue was zonke everything that we see today that yonke into sibona namhlanje eyenziwa TV. So there are channels that uzibone ezi I'm not supposed uba ndizibukele. Amen. i-TV ifike yaza nolwazi olucorrupt ingqondo, system yengqondo. Enye izinto because Satan udila nengqondo yabantu. Enye izinto esizibonayo namhlanje siqala ukuzibona e-TV. Amen. Ekhumbula ngokubana mfungu senzo noJC baqala ukujikisa lana sisayothuka nithi yena iqela ngozonke iprograms ayikho kwezi nathi sizibukelayo ngabikho abantu abakwilento yegazi ba into ukuzibe itsala abantu funeka befake lanto and yona character niyithanda nani nikholwa qomba ubani uyandichaza ngoyena unichazayo. But ke ngoku uNkulunkulu xa ibona yonke lonto nokuthini xa umntwana wakhe enwatyiswa lilizwe ukunwatyiswa lilizwe umuntu wasabe igengo wena ukuchaza pha uqombe engathi esafikela elacala lakhe kusadlalwa kwabantu intuna ungxamile kwelacala lakhe. The devil is busy working. Satan uyakusebenza. So it's very important to read the Bible. Amen. So I recommend the Amplified version, which is you can download as a version phone in yakho. Amen. Must have English and closer. If a church member can afford it, uba ilungu lebandla liyakwazi ukuyithenga, he could have several of these modern versions. Anganazo zibe ninzi ezi nguqulelo. Amen. By comparing one with other, he can receive a great deal of help in understanding the scriptures. Ngokuthelekisa enye kwenye anganakuqondo kunzulu. Amen. Lando yeyoba i-chapter masithi chapter obungayi-understand uqomba ngaba ngayifunda ngoba nabakhe bayifumana loo nto funda iBhayibhile yesiXhosa qoba i-chapter ndiyiva ntwithi nale nto. Yebo. Yes. La nto ke iye incede xa unenguqulelo ezahlukeneyo. Uyazibo? Ube no good news. Ufunda i-scripture esi-1, i-chapter 1. Ube nenye ezinye uzidownload apha ephone. Trust me, you'll find ube clear because kukutolikwa kwenguqulelo. Yebona loo nto le. So that you can understand by ithetha ukuthini. But if you have only Xhosa Bible, only English Bible, you can miss the point. You should thethe ngento engayithethwanga. Yebona le nto le. Thethe ngento engayithethwanga. Amen. Number 3. Okwesithathu. A Bible student should own a good concordance. Kufanele abe nesivumelwano esihle. Umfundi weBhayibhile kufanele abe nesivumelwano esihle. Amen. Again, there are several from which he may choose. Nakhona sininzi angakhetha kuzo. The important thing into ebalulekileyo is to have one that will give him a complete summary of all.
kukuba neyodwa ezomnika isishwankathelo Summary of all scriptures. sazo zonke izibhalo. Amen. On any one subject. Noba kukuphi na umxholo. Yabona ke ngokubalekile zikhona iBhayibheli whereby combook apha nansikeni Hemingways uye phaka combook. Phaka combook you found iBhayibheli whereby izokuxelela ngebackground. Yale ixelele kwalapha kuyo ixela ibackground kwakusenzekani kwakuphi apha because ungakoti into kanti it does not apply to you. Okanye ayirebuke into ethile ibe rebuke kwibandla elithile ngesizathu esithile. Ngokuya la rebuke okay kwakurebuke endaweni ethile ngesizathu esithile. Yebona lo. So zikhona iBhayibheli fanele ziyakunika i-explanation. We understand. Oh yayibhala ixesha elithile. Oh kwathi. Amen. Praise God. And that will trace any particular word through the entire Bible. Amen. Yakulandela naliphi kaloku igama. Iyolandela naliphi igama. LeseBhayibhileni. 4. A Bible student should possess a good notebook. Umfundi weBhayibhile makabe nayo i-notebook. Loyo into ibalekile. To have into yobhala so that yonke into etitshwayo ibhala phansi. Amen. Buying a cheap notebook is poor economy. Ukuthenga i-notebook efikelelekayo. Uqoqosho oluhlambuzekayo. Qoqosho oluhlambuzekayo. Kanti uthanda uthenga i-cheap eziphinde ikrazuke amaphepha athi sa. It's not right. Ayilunganga. Mayomelele i-notebook yakho amaphepha ubone ba abambe khona notebook ubone ba sezinala ndawo yoba ujoncula iphepha ziziyana zolushe efridge ubhali neganenzele ipapa utamkhulwini uyihazula incabazele wena nothi uba uzoyenza i-notebook le ezibone ba zikhazina le inansi ukuthi ntoni yakuzemphethe azochazuka la maphepha alahleke kanti banento ebambekayo right yabona nonzukiswa ngalibala unansika ugalela amanzi emngqushweni uzobuya nopheka ubuya kwami uyayibona seza lonto yeso uyayibona the reason bayibanjani iba nalakhehe yenzela ba ayonto bayihlala permanent ba yenzela ba xa uthi yabo uba uyatsala ufaka uthandaza uvela uthi ulijongile na ixesha ngo6 ufanele uyinika umfundisi uthi ulibeka apha ngisho wena nceko wena lonto le umthandaza uqhubeke emva ko6 usukuvutha qithi uyayibaxa baxiwe ufake la notes ibeke ba. That is for that. But ke ngoku amaphepha akho mangabi ngamaphepha akwazi ba loose. Yebo? Funeka ahlale uyazi sezinantsike. So the last one then we pray. Uyogqibela sizothandaza. The spiritual preparation necessary for the Bible study. Ulungiselelo lwakamoya olwenzelwa ukufunda kweBhayibhile. A Bible student should be a born again believer. Umfundi weBhayibhile makazalwe ngokutsha. Must be born again. So if abantu abafunda iBhayibhile bengasinzwanga ukuba bona xa bekota ithi into engekho athi omnye ukuthi phuthi yathi iBhayibhile anzange uzochitha amasiko nazithethe zenu ayikho eBhayibheleni lonto. Amen. Because they are not born again. Ngoba bazelwa ngokutsha. Amen. Zininzi ke iziscripture ezizoba nzima uzilandele if you are not born again. Yabona? Uthi Yesu xa ujabula ukuqhobe kwelinye icala zesinye isidlele bangapha besebenzisa ezinye izidlele amaciko athi xa ithethayo hayi wayengathethi loo nto uJesu yabona ke zazifuna ezinye ke amen. It is written there and in order for you ibhaliwe pha amen to allow that scripture to work is when you are born again. Ukuze ukwazi usivumele eza scripture isebenze kuba uzelwe ngokutsha. Uvuthulwe ngomvempama onesiyezi wesilampama ingxolayo kubekho umuntu ohlekayo abe nalansini ingangxoli ngoku iqala ithi cwaka
ngoba ayibuhlungu xa uhlekeza sithonga and yancitha ke laa nto leyo kube khothi uyaphuma eklasi ubuqome hey bezingekho xa kukhanya singathi zikhona singekho iyancitha iyayibona laa nto leyo. So you must be born again. It is essential to have a personal relationship with the author of the Bible. Kubalekile ukuthi ube nalo ubudlelwane nombhali weBhayibheli. If we are to understand his word. Uba sifuna uqonda izwi lakhe. The unregenerate man cannot understand the spiritual truth. Umuntu wasezweni akakwazi uqonda inyaniso kamoya. 1 Corinthians chapter 2 verse 11. Ncwadi yabaseKorinte chapter 2 verse 11. For what a man knows the things of a man except the spirit of the man which is in him. Even so, no one knows the things of God except the Spirit of God. Kuba nguphi na kubantu ozazi izinto zomuntu ingenguwo umoya womuntu okuye. Ngokunjalo nezinto zikaThixo akukho namnye uzaziye ungenguye umoya kaThixo. Injalo. So you must be born again in order for you to understand the scriptures. Funeka uzalwe ngokuthi uzokwazi uqonda izwi. Balekile lonto. The second one. Yesibini. A Bible student should be fully persuaded of the inspiration of God's word. Fundo yeBhayibhile kufuneka benayo impembelelo yezwi likaThixo. The Bible is not just another book. Bhayibhile le asiyo enye incwadi. It is the word of God. Ililizwi likaThixo. 2 Timothy chapter 3 verse 16, all scriptures are given by inspiration of God. Amen. And is profitable for doctrine, reproof, correction, for instruction in righteousness. Amen. That is 2 Timothy chapter 3:16. And then we must approach the Bible on bended knees. Masiyezwini likaThixo siguqa ngamadolo. Amen. Before you open your Bible, phambi koba uvule iBhayibhile, it's very important to pray. Kubalekile ubuthandaza. Amen. You pray for the Holy Spirit to give you an understanding. Thandaza umoya ongcwele akuphi uqonda. Amen. I chill izibhalo. Because the Bible, when you are reading the Bible, it must first work you. Xa ufunda iBhayibhile ufuna uqale lisebenze wena. Must first change you. Maliqale litshintshe wena. Before you change others. Phambi koba litshintshe abanye abantu. Amen. Read the Bible first, and then you will share something that has changed you. Wabe into ebese ikutshintshile wena. Close your eyes and pray. Vala amehlo akho. Father, we thank you, we give you the praise.